Hey, koma anthu akati azuzane pa zinthu zimene zili zosayenera, nthawi zina umachita kudabwa kuti kodi ndi chifukwa chani anthu ena anabadwa otere. M'makampani umu, kaya ndi m'mabizinesi, kaya ndi a tchalitchi, kaya ndi a aboma, malo osiyanasiyana, mumakhala mabwana ena amene amazuza anthu ndi zinthu zoti sanayenera kuzizunzikira, zinthu zoti ndi zawo, akati afune kuwazuza. Alipo anthu ena ndi mabwana amadziwa kunena kuti leroli ndi nthawi yotino anthu alandire kaya ndi malipiro, kaya even macheke amene ndakhala ndikumvapo ino kapenanso kuona kuti bwana macheke ndi awawo oti asainiyo, koma kumangokhala kuti ati bwana ali busy, anthu kumachita kuyenda nkubwera, bwanji cheke changa? Ati abwana sanasaine, ali busy. Kodi cheke chimasainidwa nthawi yayitali bwanji? Zinthu zoti zinavomeredwa, zinthuzo sikutinso kapena ndizofuna kukambirana, zinthuzo ndizodziwika, koma anthu kumangofuna kuwazuza ati lero tabwerera, ati bwana sanasaine macheke. Ndithu anthu ena amazunza, koma dziwani kunena kuti Mulungutu amaona mmene mukuwazunza anthu amene ena amabwerera osakadya kena kalikonse chifukwa cha inu akuti ndinu abwana kuzimva. Tazichepeseni, Mulungutu amachepesa amene akuzikuza. Tiyeni tiziwakonda anzathu chifukwa chimenecho ndiye chinthu choyenerera. Ambuye akudaliseni. Zikomo.